Oburuuru obu butwireho okurangirirwa beitu nyomwabazyo shaaha 11 habandize kurangirirwa otwire ari omuny'ishengyero ow'eisingiro y'amatemba kandi ow'ekibiina ekya nrm Bright Rwamirama ku niwe agarukire akatwara entebe egyo kandi ngu ogu abaire ari ow'okukuratirwa owa Bukanga kwonka akitwire akaire karaingwa barikubara oburuuru obu. Kwonka kuruga nyimwabazyo aha shaaha emwe ahu oburuuru butandikire kwizira okuhitsya egi eshaaha aha kiro kyakabiri turi aha tushutami abantu baijwire omu hooro bariyo nibagwejegyera abamwe babyamire omu ntebe kwonka abarikubara nibagyenda mpora mpora. Bwanyima y'oburuuru obwa Bukanga burangiriirwe aha shaaha ishatu ez'ekiro kandi obaire aine ebenda ya nrm Otwire ari omuny'ishengyero omu kicweka ekyo okumara emyaka ebiri, Stephen Kangwagye niwe atwire entebe egyo n'obururu oburikwingana 2912. Bwanyima y'okumurangirira, asiimire abahagizi be ahabw'okumuheereza obushagiki. Omukoro ogu gwona okworeka rukundo na munonga ekigombe kyabo kya NRM bakabaasa kutoorana nk'omwebembezi waabo oraabembere emyaka etaano egi okureeba ngu Bukanga ebintu ebi turikwenda byahikiirira ahabw'okuba nikyo ekibiina eki twine ekirikubaasa kutukorera ebi turikwenda. Obaire ayetsimbire aha tiketi ya nrm, Alex Bakunda Byarugaba abandize kugira obutaikirizingana n'ababaire nibabara oburuuru arikugira ngu hariho ebipapura ebyaba biriho oburuuru bwe kandi ebyabuza amaisho. Because you jumped from my station to women's station and having not finished honestly I have I have reasons I have all the reasons I have reasons to say I need to be handled also like you handled Rwanyamara you handled Buganda. Beitu shaaha mushanju z'ekiro, Registrar w'eisingiro arangiriire ku Alex Bakunda yaasinga akaruuru aka n'oburo okwingana 2724. We want to begin by most apologizing for this delay, but finally we have the results for the elections of directly elected Member of Parliament for Isingiro County. Hoona Bakunda ahamiize abantu ngu akaruuru aka kateirwe omu mazima n'oburingaaniza ngu n'ahabw'ekyo tihariho rwekwaso yoona. Nyowe nimmanya ngu tihaine oburuuru obwayibirwe kandi ninshaba n'abo abantu ababaire banyetsimbireho ku baryega kwikiriza okusinga nanga okusingwa. Ni kirungi munonga nangwa n'abanya-Uganda generally culture y'okwanga kwikiriza ebyaruga omu kuhakana na muno munonga omu by'obwebembezi ni kibi munonga ahabw'amagara g'abaana baitu abato ahabw'okuba nyenkyakare egyo culture neija kukwata oshange twena tutakaikirizana omu buri kintu kyona. Oburuuru bw'abakazi nabwo burangiriirwe kandi Justine niwe arangiriirwe ku asingire akaruuru aka bwanyima y'okutunga oburuuru oburikwingana 7400. Ababaireho aha karuuru aka basiimire abantu b'eisingiro ahabw'okukunda ekibiina kya nrm ahabw'okushanga ngu bakyorekire omutima murungi kandi tibaatoorana ab'ebigombe ebindi. Amakuru aga gaashakwa Ruth Nuwamanya omuri Isingiro.